How would you say in French, the restaurant here is always very good? Le restaurant ici est toujours très bon. Le restaurant ici est toujours très bon. Now here's your last word for this lesson. Tout. Tout. It means everything. Tout. So how would you say in French, everything is very good? Tout est très bon. Tout est très bon. Everything is here. Tout est ici. Tout est ici. Everything is delicious. Tout est délicieux. Tout est délicieux. Everything is for me. Tout est pour moi. Tout est pour moi. I think everything is perfect. Pour moi, tout est parfait. Pour moi, tout est parfait. Everything is very bad for me, but it's absolutely delicious. Tout est très mauvais pour moi, mais c'est absolument délicieux. Tout est très mauvais pour moi, mais c'est absolument délicieux. So in this lesson, we've had pour lui, which means for him. Pour elle means for her. Mais means no. Mauvais means bad. Le restaurant means the restaurant. Mais pas means isn't. Et means is. And tout means everything. It's time now to practice what we've been learning in this lesson. How do you say in French, that is for him? Ça, c'est pour lui. Ça, c'est pour lui. The restaurant is absolutely extraordinary. Le restaurant est absolument extraordinaire. Le restaurant est absolument extraordinaire. That's the restaurant. Ça, c'est le restaurant. Ça, c'est le restaurant. Everything here is delicious. Tout ici est délicieux. Tout ici est délicieux. It isn't bad here. Ce n'est pas mauvais ici. Ce n'est pas mauvais ici. The restaurant is very good.
Le restaurant est très bon. Le restaurant est très bon. I think the restaurant is fantastic. Pour moi, le restaurant est fantastique. Pour moi, le restaurant est fantastique. The restaurant is here. Le restaurant est ici. Le restaurant est ici. That is for her. Ça c'est pour elle. Ça c'est pour elle. Everything here is very good for me. Tout ici est très bon pour moi. Tout ici est très bon pour moi. Now let's do some reverse translations. What do these French sentences mean in English? Tout est ici. Tout est ici. Everything is here. Le restaurant ici est fantastique. Le restaurant ici est fantastique. The restaurant here is fantastic. Ce n'est pas mauvais ici. Ce n'est pas mauvais ici. It isn't bad here. Tout est parfait. Tout est parfait. Everything is perfect. Ça, ce n'est pas mauvais, mais ce n'est pas parfait. Ça, ce n'est pas mauvais, mais ce n'est pas parfait. That isn't bad, but it isn't perfect. Ça, c'est pour lui. Ça, c'est pour lui. That is for him. Ce n'est pas pour lui, c'est pour moi. Ce n'est pas pour lui, c'est pour moi. It isn't for him, it's for me. Ce n'est pas pour elle, c'est pour lui. Ce n'est pas pour elle, c'est pour lui. It isn't for her, it's for him. Ce n'est pas très bon pour lui. Ce n'est pas très bon pour lui. It isn't very good for him. Tout est fantastique, merci. Tout est fantastique, merci. Everything is fantastic, thank you.